Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah amma ba'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini bersama dengan saya Marcelus Morin dalam rancangan yang dibawakan khas oleh One Center Malaysia Perlis, di mana program ini adalah program Doa Talk Show. Dan program Doa Talk Show ini juga dibawakan khas bersama dengan rakan media kami, yaitu Pro Media Tajdid. Sidang penonton sekalian, insya-Allah pada hari ini saya akan berkongsikan mengenai sebuah topik berkenaan dengan satu persoalan yang ditanyakan oleh masyarakat bukan Islam. Soalan itu adalah mengapa Islam ini susah dan banyak sangat larangan. Ini tak boleh, itu tak boleh, ini haram, itu wajib, ini wajib, tak buat, masuk neraka, susahlah, banyak sangat. Macam mana nak amal? Nah, ini adalah persoalan-persoalan yang sering kali ditanyakan dan yang ada dalam minda masyarakat bukan Islam. Mengapa soalan ini ada dalam minda masyarakat bukan Islam? Dan mengapa soalan ini sering kali timbul di kalangan masyarakat bukan Islam? Sedangkan kita sebagai Muslim, kita merasakan relax-relax je bila kita nak amalkan Islam ini. Nah, ini disebabkan adanya wujudnya salah faham terhadap Islam di kalangan masyarakat bukan Islam. Lebih-lebih lagi soal yang berkaitan dengan larangan di dalam agama Islam. Masyarakat bukan Islam, mereka beranggapan bahwasanya larangan yang ada dalam agama Islam ini menyekat kebebasan manusia untuk melakukan sesuatu perkara. Dan salah faham ini juga terjadi disebabkan kekeliruan masyarakat bukan Islam terhadap larangan dalam Islam. Lebih-lebih lagi berhubung soal makan dan minum dan sebagainya. Namun dalam masa yang sama, para penonton sekalian, ada sebahagian masyarakat bukan Islam, mereka merasa kagum dengan masyarakat Islam yang bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah, dalam melaksanakan perintah-perintah yang ada dalam agama Islam, walaupun mereka merasa susah. Nah, mari kita lihat apakah sebenarnya konteks larangan ini secara umum. Secara umumnya, larangan adalah salah satu item yang termaktub di dalam mana-mana perundangan. Kalau kita lihat setiap negara yang ada di dunia ini ada perintah dan larangan. Dan dalam perundangan ini termaktub perkara yang dibenarkan dan ada juga termaktub perkara yang dilarang. Begitu juga di dalam agama Islam. Larangan dalam Islam ini merupakan wahyu dan perintah daripada Tuhan sekalian alam, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita lihat, Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan yang menciptakan manusia, Tuhan yang maha mengetahui apa yang terbaik untuk manusia ciptaannya. Sudah tentu Tuhan yang menciptakan manusia tahu apa yang terbaik untuk umat dia. Dan larangan yang diperintahkan oleh Tuhan ini bukanlah untuk menyusahkan manusia. Sebaliknya bertujuan untuk melindungi manusia dan menyenangkan manusia, bukan sahaja di dunia, tetapi juga di akhirat. Mari kita lihat apa yang ada di dalam Al-Quran mengenai soalan ini. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, surah yang nomor 2, ayat yang ke-185, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, mafhumnya, Allah menghendaki kamu untuk beroleh kesenangan dan Allah tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran. Dalam surah yang lain juga, dalam surah Al-Maidah, surah yang ke-5, ayat yang ke-6, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, mafhumnya, Allah tidak mahu menjadikan kamu menanggung kesusahan. Nah, melalui ayat-ayat Al-Quran yang saya berikan tadi, jelas bahwasanya dalam agama Islam ini tidaklah mahu menyusahkan para penganutnya. Bukan saja para penganut Islam, tetapi kepada semua manusia yang ada di dunia ini. Bagi mudah untuk kita memahami, saya nak buat satu perumpamaan. Kita umpamakan, kita bayangkan kita memandu kereta. Bila kita pandu kereta, kita tiba di satu persimpangan, di mana dalam persimpangan ini adanya lampu isyarat. Dan kita akan berhenti apabila lampu merah menyala. Kalau kita berfikir, kita renungkan, mengapa diadakan lampu isyarat ini? Sedangkan lampu isyarat ini sebenarnya boleh menyebabkan kita susah, boleh menyebabkan kesesakan lalu lintas. Coba kita fikirkan semula.
Kalau tidak patuh arahan lampu isyarat, apa yang akan terjadi pada kita? Sudah pasti kemalangan akan terjadi. Bukan saja kemalangan diri sendiri, malah boleh melibatkan kemalangan diri orang lain. Nah, tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton sekalian, kesusahan yang sedikit dengan menunggu sehingga lampu isyarat hijau akan memberikan kesenangan kepada kita dalam konteks yang lebih besar sebenarnya. Dan sidang penonton sekalian, sebenarnya dalam agama Islam, setiap larangan ini pasti ada kebaikannya. Allah Subhanahu wa taala tidak akan melarang sesuatu perkara melainkan bertujuan untuk memberikan kebaikan dan melindungi daripada keburukan. Saya nak bagi satu lagi contoh. Dalam agama Islam, Islam melarang meminum arak. Apa yang terjadi apabila seseorang itu minum arak? Sudah pasti dia akan kehilangan kewarasan pikiran, ataupun dalam arti kata lain dia akan mabuk. Kita kembali kepada situasi memandu kereta tadi. Bila seseorang itu memandu kereta dalam keadaan dia mabuk, dalam keadaan dia kehilangan kewarasan pikiran, apa yang akan terjadi? Semestinya membahayakan diri dia sendiri. Bukan setakat diri sendiri, malahan boleh membahayakan juga orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita fikir-fikirkan. Hidup dengan cara manakah yang menyusahkan? Hidup tanpa arak atau hidup sebagai pemabuk yang membahayakan diri sendiri dan orang lain? Mana satu? Mana satu yang susah? Sudah pasti hidup sebagai pemabuk yang membahayakan diri sendiri dan orang lain, itu adalah hidup yang susah. Tuan-tuan dan puan-puan, mengenai isu ini, kami daripada One Center Malaysia sebenarnya kami ada berbincang dengan, kami mendapat feedback daripada Madu kami, dan kami ada berbincang mengenai isu larangan yang ada dalam agama Islam ini dalam bab larangan minum arak. Dan saya akan bincangkan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam segmen ini. Dan kami bertemu dengan Madu ini. Beliau seorang yang bukan Islam, sudah pasti bukan Islam, dan beliau seorang yang sangat baik. Beliau pun merupakan sahabat saya juga. Kami berbincang mengenai larangan minum arak. Pada mereka orang yang bukan Islam ini, kawan saya, mereka merasakan, mereka beranggapan budaya minum arak ini sebenarnya tidak salah. Sebab apa? Pada mereka, budaya mereka, apabila minum arak secara beramai-ramai, ini akan mengeratkan lagi hubungan silaturahim di antara mereka. Dan mereka kata, menurut mereka, kalau ada bergaduh pada ketika itu, kalau minum arak sekali, maka orang boleh berdamai. Relevan tak, tuan-tuan dan puan-puan? Biasanya kalau kita lihat bila mana ada orang minum arak, dia mabuk, biasanya akan terjadi bergaduh. Tapi hujah Madu'u yang kami jumpa ini, mereka mengatakan tidak semestinya orang yang mabuk ini akan bergaduh. Dan kita jangan judge orang yang mabuk ini adalah jahat. Boleh jadi orang yang mabuk ini jauh lebih baik daripada orang yang tidak minum arak, menurut mereka. Dan mereka juga mengatakan bahawasanya agama lain tidak terlalu obses dalam bab larangan minum arak. Cumanya agama Islam ni agak obses lah bab larangan minum arak. Nah, di sini saya memberikan jawapan kepada beliau. Kalau kita lihat, sebenarnya larangan meminum arak ini ada juga dalam agama-agama lain. Contohnya dalam agama Kristian. Menurut kitab Bible orang Kristian, dalam Perjanjian Baru, salah satu bab dalam Perjanjian Baru adalah Perjanjian Lama, maafkan saya. Perjanjian Lama adalah kitab Imamat. Dalam kitab Imamat bab 10 ayat yang ke-9 dinyatakan bahwasanya janganlah engkau dan anak-anakmu masuk ke dalam kemah Tuhan setelah minum wine ataupun minuman keras. Jika kamu masuk, kamu akan mati. Inilah peraturan yang mesti dipatuhi oleh semua keturunan. Selain daripada kitab Imamat tadi, dalam kitab yang lain, dalam Perjanjian Lama, dalam Bible ini juga dinyatakan dalam kitab Hakim-Hakim. Kitab Hakim-Hakim bab ke-13 ayat yang ke-4. Dinyatakan bahwasanya oleh itu jagalah dirimu baik-baik. Jangan minum wine atau minuman keras dan jangan makan makanan haram. Nah, ini adalah ayat Bible
di dalam larangan meminum arak dalam Bible, dalam perjanjian lama. Kita pergi pula ke perjanjian baru. Dalam kitab Bible, dalam perjanjian baru dinyatakan dalam Injil Lukas, kitab buku Lukas, bab 1 ayat 14 hingga ke 16. Dinyatakan engkau akan sangat bersukacita dan bergembira, dan banyak orang akan bersukacita apabila dia dilahirkan. Dia akan menjadikan orang besar di sisi Tuhan. Dia tidak boleh minum wine atau minuman keras. Sejak di dalam rahim ibunya dia akan dikuasai oleh Roh Allah. Dia akan memimpin banyak orang Israel kembali kepada Tuhan Allah mereka. Nah, di dalam Injil Lukas ini bab 1 ayat 14 hingga ke 16, para sarjana Kristen berpendapat ayat ini mengatakan tentang kelahiran Nabi Isa alaihissalam, ataupun dikenali dalam agama Kristen sebagai Jesus Christ. Bahwasanya diceritakan semua orang akan bersukacita, akan bergembira apabila lahirnya Jesus Christ. Dan dalam ayatnya juga dinyatakan Jesus Christ tidak akan minum minuman keras. Dan dia adalah insan yang dirahmati oleh Tuhan. Ini adalah satu penjelasan yang terdapat dalam Injil Lukas bab 1 ayat 14 hingga ke 16. Nah, dalam agama yang lain, agama Hindu, dinyatakan dalam kitab Manusmriti bab 11 ayat yang kelima, bahwasanya dinyatakan membunuh Brahmana, minum minuman keras yang dipanggil sura, mencuri, berzina dengan istri guru, dan bersekutu dengan mereka mengisytiharkan menjadi dosa fana. Nah, dalam agama Hindu pula, sesiapa yang meminum arak, siapa yang berzina, mereka menganggapnya sebagai satu dosa yang fana. Dalam ayat yang lain pun ada dalam agama Hindu. Kalau kita lihat dalam kitab Rig Veda, buku ke-8, buku Atharvaveda, buku Manusmriti, juga menyebutkan tentang larangan minum arak. Juga disebutkan bukan setakat larangan minum arak, malah disebutkan juga larangan menjual arak dalam kitab Manusmriti bab 9 ayat yang ke-225. Dalam agama yang lain juga, selain daripada agama Kristen, agama Hindu, juga dalam agama Buddha. Kalau kita lihat dalam agama Buddha, dalam buku Pancasila Ajaran Buddha, dalam buku ini para penganut Buddha diajarkan bahwasanya menahan diri daripada minum minuman mabuk. Kalau kita lihat semua agama besar ini, agama Kristen, agama Hindu, agama Buddha, terdapat juga larangan-larangan untuk supaya tidak meminum minuman keras ataupun arak. Kalau kita lihat, sebenarnya arak ini boleh menyebabkan keruntuhan sosial manusia. Dan tidak ada tamadun di dunia ini yang menerima manusia yang mau merosakkan, yang mau meruntuhkan sosial. Dan kalau kita lihat, sebenarnya orang-orang yang terlibat dengan arak ini kebiasaannya mereka terlibat dengan gejala-gejala sosial. Antaranya adalah mereka terlibat dengan dada, terlibat dengan seks bebas, terlibat dengan case rogol, terlibat dengan case zina. Ini menyebabkan diri seseorang itu menjadi tidak baik tatkala apabila meminum arak, disebabkan kehilangan kewarasan pikiran. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, sebagai kesimpulannya, kita lihat larangan-larangan yang ada dalam agama Islam ini tidaklah menyusahkan para penganutnya. Bukan setakat para penganut agama Islam, malah untuk semua manusia yang ada di dunia. Larangan-larangan yang ada dalam agama Islam sebenarnya memberikan satu kebaikan kepada manusia supaya kita boleh selamat di dunia, bukan saja di dunia, malahan juga di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan, fikirkanlah larangan-larangan ini sebenarnya telah memberikan kita sejuta kebaikan. Wa akhiru da'wa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.